mémé nyak mapayas ké kéné, sing to? Yén cara mémé, yén duané suba sandang payasé. Oh, gitu. Yén ba mémé ngenah jegég, panganggo méméné lem sai-sai. Idongan, bapan luh pesu peteng-peteng lubak. Mémé mula babé. Ngalubak. Mémé dia ngorang bapan dia gerayat ruyut apa boy nak lén. Mes ledan ba pelaé beno da ja mémé nuga-nuga bapan dia gitu-gitu né. Karo tua bapan dia magenep-genep orang mémé. Menaja né jeg keketo sané sai-sai to. Jani lo tuturin mémé. Ah, wah bajang-bajang. Bin manian sing to. Wah kang ngalih kurenan. Ané ngalih kurenan to sing to pilihin bener pang sing cara mémé nasib iki. Oh, milih. Bin pidan tiang ngalih somah, pilihin tiang ngalih. Benar pang sesuai masih pang ada umur. Meni kéngkén alih tiang. Di samping umur sing to. Nah, sugih apa lacur? Oh. Yén sugih jag da ba matari ké mémé jag melaib dia nganten ké nang mémé cucu nang roras. Oh, lo, dodang lo. Pilih né sugih-sugih. Bila perlu sok kasih nasi né, lo ké nasi tulen pun nasi lo. Oh, yén pernah berarti ngadokang. Yén pelih ke semé, dong si tiang yo, yang perayaan bisa go. Mimi sing lah tongos cuma. Nang né bener-bener tiang butuh né. Saja, Mi. Buka munyi ni mau belum capek. Turin mémé pang pedas nawa. Yén parindikan jodoh jatuh karma né, dadi sing besanget bakal pilih. Ané sugih, ané tiwas, ané bocok, ané bagus. Tunak suba Ida Sang Hyang Widi ning. Duang saja né méng lapianan lu kadagu. Né lu kalau takon.